שלום וברכה, וועלקאם צו דריי מינוט מוסר על פי חסידות, איך וויל מיך שנעל אנטשולדיגען אז איך האב חתונה געמאכט, איך בין אין ארץ ישראל, צוריק געקומען האב איך נישט געקענט געבן קיין שיעור אין די לעצטע פאר וואכן, לאמיר פארלערנען א שטיקל פון די הייליגע דגל מחנה אפרים, די אייניקל פון די בעל שם טוב אויף די וואך פרשת ויחי, ער זאגט א מורא'דיגע זאך, א יסוד גדול בתורת החסידות, כשמסתכל בדמות פניו של צדיק ווען א מענטש קוקט אויף די פנים פון א צדיק, א צדיק קומט צו אים מזה בא הארה לנשמת המסתכל בו, עס קומט א א א ליכטיגקייט אריין אין די מענטש דער וואס קוקט אויף אים, אז דו קוקסט אויף א הייליגע זאך, קוקסט אויף א צדיק, ווערסטו הייליג. זאגט די זעלבע זאך והיפך חס ושלום מען קוקט אויף אדם רשע, אזוי ווי שטייט אין גמרא, אסור להסתכל בדמות אדם רשע, די גמרא זאגט אז מען טאר נישט קוקן, האסט אמאל א רשע וואס רעדט צו דיך, קוק אים נישט אין אויג אריין, זאלסט נישט באקומען קיין השפעה פון אים. וויל איך רעדן וועגן די ענין פון שמירת עיניים לגבי תורת החסידות, ווי ס'איז אנדערש ווי מען לערנט אפ אין פשוט פשט. אונז ווייסן מיר אז כח הראייה, א מענטש זעט א זאך און ס'ציט אים אן, לכבוד דעם טוט ער עבירות, וועגן דעם האט מען שמירת עיניים, און די די רמב"ם זאגט אז ס'איז עוון גדול, חס ושלום מען קוקט ווי מען טויג נישט, שמירת עיניים איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך. על פי חסידות לערנט אונז אויס על פי סוד וואס ליגט אמת'דיג די טיפקייט פון שמירת עיניים, ס'איז נישט נאר די פשט אז ווייל איך האב געזען א זאך ווער איך אנגעצויגן זאל נישט טון קיין עבירה קוק איך נישט עס טויג נישט, ניין, על פי חסידות איז נאך מער ווי דעם, אז אפילו אפילו לאמיר זאגן לו יצוייר איך האב נישט קיין תאוות און איך קוק א זאך וואס טויג נישט, האט עס א השפעה אויף מיך און ס'מאכט מיך עקשעלי טמא. ס'איז געווען עפעס א איד וואס איז געקומען צו סקווער רב זכרונו לברכה און האט אים געזאגט אז איך האב א נייע בעיבי, א ניובארן, וואסערע חינוך, וואסערע מצוה קען איך טון מיט דעם קינד? האט אים סקווער רב זכרונו לברכה געזאגט, שמירת עיניים, ער שלאפט אין דיין בעדרום מאך זיכער ער זאל נישט זען אלעס. שמירת עיניים, איי ער פארשטייט נישט ער זעט נישט? א מענטש וואס זעט א זאך וואס ער דארף נישט זען, א מענטש וואס זעט א זאך וואס בלאנגט נישט פאר אים, האט עס א השפעה אויף די נשמה פון די מענטש, און ס'וועט צוריק קומען ס'וועט נישט טויגן. כ'וויל דא פארלערנען א שטיקל פון די מאור עיניים מיט די ליקוטים און ער זאגט אזוי, דאס איז ממש די ווערטער וואס מ'שמועסט. זאגט ער, דלית נהירו לעין אדם הגשמי, ס'איז נישטא קיין שום שיין אין די אויגן פון א גשמיות'דיגע מענטש, פון א פיזיקל מענטש, אלא מפני שנשפע כח הראות מלמעלה כביכול, פון אויבן, אויף יענע וועלט, שיינט אראפ אין דיינע אויגן אריין זאלסט קענען זען. עס קומט וכח הראות נקרא עין דלעילא, די כח פון זען ווערט אנגערופן על פי קבלה די אויגן פון אויבן, פון אויבן אויף יענע וועלט. זאגט ער, ועין דלמטה מקבלת הארה כח, איך מיין, די אויגן פון די וועלט האט א השפעה, באקומט א כח פון די אויגן שלמעלה, און חס ושלום אויב אויב די אויגן פון למעלה נעמט אוועק די כח השפעה פאר דיינע אויגן דעמאלטס קענסטו שוין נישט זען. זאגט ער ונמצא, דא ליגט די מורא'דיגע שטיקל, ונמצא בכל עת ורגע שופע כח הראיה מלמעלה, קומט אויס אז א גאנצע צייט שיינט ארויס פון דיין אויגן א מורא'דיגע כח וואס דו באקומסט פון די עין עליונה וואס דו באקומסט פון יענע וועלט, וכשפוגם ראותו בדבר רע וטמא, און חס ושלום ווען דו קוקסט א זאך וואס איז שלעכט פאר דיר, אדער א טמא'נע זאך, משפיע כח ההוא חס ושלום על דבר ההוא, געסטו א השפעה, דו געסט ענערדזשי, לייווליהוד, און א כח פאר יענע טמא'נע זאך, און חס ושלום ס'קען צוריק קומען דיך צו האנטען איין טאג, ווייל דו האסט געגעבן א כח פאר די קליפה. סאו דיין אויגן געבט ארויס א מורא'דיגע כח, און אויב דו קוקסט א זאך וואס טויג נישט געסטו א כח פאר די קליפות חס ושלום. און די זעלבע זאך זאגט ער פארקערט, אבער אויב דו קוקסט אויף א הייליגע זאך, פילט זיך אן דיין אויגן מיט די קדושה, און די קדושה גייט דיך געבן א כח צו זיין א בעסערע עובד השם. ס'איז א מורא'דיגע זאך, מ'קען נישט אריינגיין דא לענגער, כ'האלט שוין ביי דריי און א האלב מינוט, כ'וויל נאר זאגן נאך איין שנעלע שטיקל, זאגט ער, והתלבש אדם כחותו וחיותו בראיה, ווען א מענטש לייגט אריין די מוד כח אין זיין חיות פון זען ומסתכל בדבר רע, הרי כולו שם, זאגט דער מאור עיניים נאך מער ווי דעם, דארט ווי דיין אויגן איז דארט ביסטו, ווייל דו האסט א מורא'דיגע כח פון אויבן אין הימל צו קענען זען, און ס'שיסט ארויס ענערדזשי פון דיין אויגן א כח הקדושה, און דו געסט אהין די כח, ממילא דארט ווי דו קוקסט דארט ביסטו. אונז ווייסן וואס עס שטייט אין די גמרא און אלע חסידישע ספרים, ווען מען דאווענט זאל מען קוקן אינעווענדיג אין א סידור די אויג זאל זען די אותיות, דורך דעם וואס דו קוקסט אויף אותיות ווערסטו הייליג, און דורך דעם לייגסטו אריין א אותיות, די מאור עיניים זאגט ס'גייט ביידע וועגן, דו געסט א כח השפעה פאר די אותיות וואס דו ליינסט דורך דעם ברענגסטו אראפ, לאמיר זאגן דו ליינסט רופא חולי עמו ישראל און דו קוקסט אויף עס מיט דיין אויגן, פילסטו אן די אותיות רופא חולי עמו ישראל, און די אותיות ברענגט אראפ א שפע פאר כלל ישראל פון רפואה, ווייל דו האסט עס אנגעפילט מיט דיין אותיות, וועגן דעם האט מען מורא'דיג מקפיד געווען מען זאל דאווענען אין א סידור, לערנען א סידור, אריינקוקן די אותיות, און די זעלבע זאך חס ושלום זיך נישט אנצופילן מיט א זאך מיט אויגן, מיט מיט ראיות וואס טויגן נישט. א גוטן טאג.